La Dionísica. Canto número 6. Sumario. Zeus y los pretendientes de Perséfone. Vaticinio de Astreo. Demeter consulta a Astreo. Astreo construye el mapa astral de Perséfone. Vaticina, que está destinada a unos himneos de dragón. Nacimiento de Sagreo. Demeter intenta ocultar a su hija en una guardia de piedra. Zeus, metamorfoseado en dragón, tiene amores con Perséfone. Nacimiento de Sagreo, el primer Dionisio. Sagreo sube sobre el trono de Zeus. Muerte de Sagreo. Hera ordena a los titanes la muerte de Sagreo. Descuartizamiento de Sagreo. Renacimiento y metamorfosis. Nuevo descuartizamiento. Venganza de Zeus. Zeus encierra a los titanes en el Tártaro. Conflagración universal y diluvio de la muerte de Sagreo. Referencias astrológicas. Toda la tierra bajo las aguas. Descripción del desorden de los elementos. Pan y Galatea. El sol y la luna alteran sus brillos. Alfeo y Píramo. Restablecimiento del orden. Zeus ordena a Poseidón que bajen las aguas. Busca un portento en el sexto, en donde Zeus, lluvioso en honor de Sagreo, inunda todos los cimientos de la tierra. Por entonces, no solo el padre Zeus tenía ese deseo, sino que todos los habitantes del Olimpo, tocados por la misma flecha, pretendían el himneo de la divina hija de Deo. Por ello, se trastocó el brillo del rosado rostro de la diosa, mientras su sentimiento era azotado por aporatadas alas de dolor. Deo aflojó la fecunda guirnalda de su cabeza, soltando los largos rizos de su cabellera, que envolvieron su cuello. Las mejillas de la apesadumbrada diosa estaban bañadas de lágrimas, brotadas espontáneamente. Se hallaba estremecida a causa de su hija, porque Eros, con un solo proyectil llameante, ella había enloquecido a tantos pretendientes, y ellos, aguijoneados por el celo de idénticos himneos, se entregaban a disputas, compitiendo entre Zeus. Ante todo, temblaba la madre nutricia, pero temía especialmente a Hefesto, que no tenga su hija un marido cojo. Entonces ella se dirigió con raudo pie a la morada de Astreo, al profético dios, mientras los vientos sacudían sus cabellos sin trenzar, echados hacia atrás. Al verla, Eosforo la saludó, y el viejo Astreo se levantó para escucharla. De inmediato esparció oscuro polvo por la superficie de una mesa y marcó unos trazos por la metálica punta de un estélite, describiendo un círculo. En él escribió un cuadro con oscura ceniza y construyó otra figura de 3 ángulos iguales. Al punto dejó estas cosas y dirigió a las puertas al encuentro de Demeter. Luego que penetraron en la sala, Hespero guió a la diosa y la ubicó en las sillas junto al asiento de su padre. Los vientos, hijos de Astreo, agasajaron con igual sentimiento de afecto a Deo, con reponderosas copas de néctar que había mezclado en una crátera pero ella rehusó beber, pues ya estaba embriagada de preocupación por Perséfone. Así son los padres de un solo hijo, mientras temen por sus hijos mimados. Pero Astreo, poseedor de la hechicería de persuasión, de dulces palabras, convenció a Demeter, aunque con esfuerzo, para que acepte lo que aún rechazaba. Pero el anciano Astreo preparó un gran festín, con la intención de que las penas de Demeter, heridas de su corazón, se dispersaran en la mesa. Los 4 vientos tomaron unos mantos y se los ciñeron a la cintura, en calidad de criados de su padre. Euro metía la copa de la crátera y libaba el néctar.
Noto disponía el aguamil con la agua de banquete. Bóreas llevábale ambrosia y la distribuía en la mesa. Y Céfiro, viento femenino, apresaba el muro con sus flautas, ofreciendo la melodía de sus cañas. Por su parte, Eósforo trenzaba guirnaldas con flores que había juntado. Estaban llenas de pimpollos húmedos del matinal rocío. Y Héspero, tras tomar la acostumbrada antorcha de la luz nocturna, hizo vibrar su pierna danzarina. Él se escolta de amores y sacudió su pie en curvas formas para ensayar el brinco de la danza de himneos. Pero después de la cena, ni también se hubo saciado de la danza, la diosa fue sacudida por el pesado aguijón de la pena que embargaba su corazón y preguntó por el oráculo. Con su mano izquierda acarició las rodillas del bondadoso anciano, mientras con la derecha tocaba su espesa barba, entre ruegos, y entre tanto le hablaba a los muchos pretendientes de su hija. Ella clamaba por auspicios consoladores, pues los oráculos esconden las aflicciones con esperanzas futuras. Mas el anciano Astreo no se negó. Conocía los datos justos del nacimiento de su única hija, la hora exacta y la estación precisa en que fue engendrada. Mediante la flexión de sus movimientos de sus movedizos dedos, ella, haciendo cuentas envuelta, doble de mano en mano, de medir el tránsito del ciclo del número retornante. Luego llamó a su sirviente Asterión para que traiga la espirinalda esfera de hermosos círculos con la forma del cielo, la imagen del cosmos, y la colocó sobre la cubierta de la mesa donde el anciano trabajaba, y ésta la hizo girar sobre un eje, mientras dirigida su mirada acá y allá en torno al círculo zodiacal, observaba tanto las estrellas fijas como los planetas. Mediante un impetuoso golpe hizo dar vueltas a la bóveda celeste, de manera que la imagen de la esfera del cielo comenzó a girar en curso sin fin, sin detenerse, mientras las dibujadas estrellas daban vueltas en torno del eje central. Tras estudiar la esfera en toda circunvulación, el dios halló que la luna transitaba en plena fase la curva línea de su conjunción, mientras que el sol se encontraba a mitad de su curso, justo en oposición a ella, trasladado hasta el centro subterráneo, y un puntiagudo cono de oscuridad se arrastraba desde la tierra hacia el aire, en un lugar contrario al sol, hasta ocultar por completo a la luna. Luego, en virtud de los combatientes por el amor nupcial, de los que ella había hablado, él buscó ante todo a Ares, y vio al ladrón de bodas en la casa del poniente, en conjunción de la estrella Hespéride de Cipris. También halló el dominado lote de padres en la espiga de la Virgen Astral. En torno a ella transitaba el astro Lucéfiro del Crónida, productor de lluvias. Entonces, cuando hubo terminado de medir un curso astral, guardó la esfera de peculiares dibujos, siempre gigante, en el hueco canasto, y proclamó a la incuñarte diosa en triple oráculo de profética voz: Demeter, amante madre de tu hija, cuida de Persefone, de un raptor nupcial que, a ocultas, pretende robar a tu hija inviolable, pues la luna aparece despojada de su brillo, sin luz, bajo su cono de sombra. Inténtalo si los hilos de las moiras pueden ser persuadidos. Pronto verás llegar imprevistamente un lugar de una boda a un violador de brutal aspecto y engañosamente un bastardo esposo. Pues veo que Ares, hurtador de novias, transita el centro poniente en conjunción con Pafia, y que entre ambos se levanta el dragón. Pero te juzgo dichosísima, tú,
en las 4 regiones del cosmos. Serás conocida con la diosa de ilustres frutos, pues a gracias con tu simiente el cielo infecundo. Pero porque la Virgen astral extiende su mano, repleta de espigas, en el lote de los padres de su hija. Tras hablar así, dejó que su profética voz descanse en su boca. Pero cuando Demeter, la que lleva hoz, se enteró de la esperanza de futuros frutos y de un marido ilegítimo que por cuenta propia iba a violar a su hija, niña mimada, se angustió y a la vez sonrió. Se puso en marcha, deprisa, por los aéreos caminos, hasta que entró en una casa con abatido paso. Entonces en el pesebre de los dragones equilibró el curvo yugo en los cuellos de ambas bestias y apretó con el tiro a los bravos reptiles, ciñendo sus quijadas con la rienda de ganchudos dientes. Luego la adorada Deo condujo en su carruaje imponiente a su hija, cubierta por el cinto oscuro de una nube. Bóreas bramó al carruaje en réplica al silbido de la fusta repartida a las fieras. Ella guiaba las ligeras alas por los inquietos dragones precipitados con caballos en el curso del árido viento. Viajaba alrededor del retornante cabo del océano líbico. En Dicte oyó resonar la melodía armada de las tropas crestenses. Los cuerpos danzaban al son del hechizado acero de batidos panderos. Como la diosa estaba buscando una guardia de piedra, descendió sobre los riscos peloridas de Sicilia, de Trípolis Lima, juntos a las orillas del Adriático. Ahí una incansable vertiente salada se arrastra hacia el poniente y dobla con una hoz, envía sus curvas alas desde el norte hacia el sudoeste. Era el lugar en que el río bañó tantas veces a la joven Ciane, ofreciendo el torbellino de su fuente como regalo de bodas. En ese lugar la diosa pudo ver una gruta, una morada coronada por un techo de piedra, a la que la naturaleza había provisto de una escarpada entrada con rocosos tejidos, semejantes a las dadas de las ninfas de la zona. Entonces la diosa atravesó el oscuro ámbito para ocultar a su hija, bien segura en una madriguera de piedra. Soltó a los dragones de su alado carro, a uno lo colocó en una roca y al lado derecho de la puerta, al otro le puso en el costado izquierdo de la entrada para que sean guardianes de Perséfone, a la que nadie debía ver. También dejó allí a Caligenia, su tierna nodriza, con sus canastos. Esta traía consigo todos los utensilios que el trabajo de hilandera de la industriosa Palas brinda a la estirpe femenina. Luego cortó el aire con sus pies, pero antes de irse dejó su carruaje a las ninfas, habitantes de las pétreas soledades, para que la cuiden. Entonces la joven nodriza se ocupó en cardar la lana con su peine de hiladera en un eje de acero. Luego la ordenaba en un uso que daba espiraladas vueltas a causa de los circulares impulsos de su mano danzarina. Y la broca bailaba giratoriamente con la helada urdimbre. Con incansables pies construyó las primeras tramas, que son el principio de la prenda. De ambos lados dio vuelta a la tela. Así tejía la joven con su broqueta y llevaba un hilo de un lado al otro del carrete. Entonces, al lado de Peplo, se puso a cantar a su prima Atenea, la sabia artesana. Oh Virgen Perséfone, no podrás escapar a esta unión.
estás predestinada a himneos de dragón. Pues ya acudió Zeus en sus andanzas, cambió su rostro por el de un novio dragón de agitada cola anhelante. Llegó hasta el fondo del oscuro ámbito de la Virgen mientras sacudía sus velludas mandíbulas y se arrastró bajo el ojo de los dragones de su misma forma, que custodian la puerta. Tras acostarse, besó galantemente el cuerpo de la joven con boca seductora. Allí, a causa de estos himneos de dragón, el vientre de Perséfone se hinchó de fecunda progenie y dio a luz a Sagrio, un vástago cornudo. Él por sí solo subió sobre el celeste trono de Zeus y con su pequeña mano blandió el relámpago, y el recién nacido levantó con sus tiernas manos los rayos. Pero no iba a poseer el trono de Zeus por mucho tiempo, pues la vengadora cólera de Hera implacable invocó a los titanes. Ellos, tras untarse los engañosos círculos del rostro con engañosos yeso, lo mataron con un cuchillo del Tártaro, justo cuando él observaba su figura reflejada en un espejo. Pero los miembros descuartizados por el acero titánico, al fin de una vida se tornó al principio renovadora a otra. Dionisio surgió con otra figura, cambiado, multiforme, ya con un falso cronida joven, sacudía elegida, ya como un viejo crono, de pesadas rodillas, productor de lluvias. Por momentos era una criatura de curioso aspecto, por momentos un enloquecido muchacho, y quien la nueva flor de su barba la dibujaba en negras puntas en el círculo del rostro, o bien aparecía como la réplica de un león y arrojaba un terrible rugido con horrenda cólera, mientras sus fauces gruñían enloquecidas y erguían su cuerpo obscurecido por espesa melena, mientras su peluda cola golpeaba a ambos lados de su lomo como un látigo. Entonces, luego de abandonar la forma del rostro leontino, lanzaba un relincho idéntico a los caballos de un caballo salvaje, que alza el cuello para liberarse de los apremiantes dientes de la rienda y emblanquece su boca con clara espuma. Luego soltaba un chiflante silbido de sus mandíbulas y se enroscaba como una cornuda serpiente cubierta de escamas. Abría sus fauces y estiraba su lengua para saltar sobre la horrenda cabeza de un titán al que encadenaba en el cuello con su trenza cola viperina. Luego abandonaba el cuerpo siempre girante de un reptil para convertirse en un tigre de ágil cuerpo jaspeado, y de nuevo cambiaba. Era idéntico a un toro. Largaba de su boca un falso mugido y le lanzaba los filosos cuernos contra los titanes, y así luchaba por su vida hasta que Hera, su resentida madrastra, largó al aire un sordo bramido de su celosa garganta, y las puertas del Olimpo hicieron eco a la diosa, resonando con silente estrépito. El audaz toro se derrumbó, y en revancha los asesinos descuartizaron al tauriforme Dionisio con un cuchillo. Pero mientras el primero Dionisio era despedazado, el padre Zeus advirtió la trampa de la imagen del espejo de sombría imagen y atacó con una antorcha vengadora a la madre de los titanes. Seguidamente encerró a los asesinos del cornudo Sagrio a las puertas del Tártaro. Luego, los cálidos cabellos de la apesumbrada tierra fueron aniquilados por encendidos árboles. Al oriente ardió en llamas y se quedó el suelo levantino de Bactria, mientras las olas llenas de fuego devastaban a Asiria, el vecino mar Caspio y los montes indios. El Nereo de Asiria quemaba con antorchas el oleado mar Rojo. Entró tanto Zeus fogoso por amor a su hijo, destruyó la zona del poniente con su rayo. Y bajo el pie del Céfiro, el agua del oeste escupía húmedas chispas chamuscadas.
Los montes del norte y las superficies congeladas del mar estaban hirviendo. La zona sur del Noto, en la nevada región del Capricornio, borboteada con caliente resplandor. Y Océano derramó ríos de lágrimas de sus húmedos ojos, implorando con agua suplicante. Entonces Zeus aplacó la cólera, pues sintió piedad de ver a la tierra cubierta por fuego, y de inmediato se dispuso a lavar con aguas las cenizas manchas y el rastro de llamas del suelo. Entonces a la tierra entera cubrió Zeus lluvioso. Toda la bóveda celeste se llenó de espesas nubes, mientras la trompeta del cielo de Zeus rugió con tonantes de intrépido. En ese momento todos los astros transitaban su casa correspondiente. El sol brillaba sobre un carro cuadriyugo en la zona de León, gobernado su morada, y Luna triforme en el curso de su carro circulaba por el octópodo Cáncer. Cipris, por su parte, en el círculo equinoccial, había dejado atrás al cornudo Ares en la zona del Rocío para habitar su propia casa primaveral, el Tauro olímpico sin inviernos, y Ares ocupaba Escorpio, vecino del Sol que anuncia al carro. Ares estaba siendo afectado por el brillante Tauro, y Afrodita echaba una mirada de costado en su punto opuesto. En tanto, el Zeus viajero del 10º mes, el que completa el ciclo, transitaba por Piscis con su trifásica luna, de rostro circular a su derecha, y Crono andaba por las lluviosas superficies de Capricornio, empapado de una espesa luz sobre la brillante Virgen que alzaba a Hermes con sus alas, porque como justiciero tiene la justicia su morada. Entonces, cuando Zeus hizo comenzar la lluvia, los acuosos cerrojos del cielo de 7 zonas se abrieron, y las corrientes montañosas rugieron en las fuentes repletas del tonante golfo. Se elevaron las aguas de la laguna, las líquidas hijas arrancadas del cielo, del océano, mientras las fuentes largaban el aire como un dardo sus aguas subterráneas. Las escolleras desbordaban, mientras las sedientas colinas bullían como ríos a causa de las corrientes montañosas, y el mar subió tanto que las Néreidas se convirtieron en Oiades. Oh, qué infeliz! La Virgen Eco nadaba con inexpertas manos, y ahora sentía un nuevo miedo por el viejo Cinto, que fuera que tras escapar de Pan la acose Poseidón. Los leones marinos brincaban con miembros chorreantes en una caverna de leones de tierra junto a una desacostumbrada roca, mientras una vagabunda cabra se encontraba con un delfín marino en la profundidad de un torrente montañoso, pues por los mismos afluentes montañosos que descendían de las cimas, animales salvajes flotaban junto a peces. El espiraldo pulpo que andaba por los montes saltó como sobre una liebre, y sus chorreantes tritones, al pie de un bosque secreto, agitaban su horqueada cola verde contra el talle y se ocultaban en las montañosas madrigueras de Pan. También arrojaban a los aéreos vientos su habitual caracol monteado. En una inundada colina, el Nereo exiliado se topó con Pan y dejó caer su morada trompeta, que flotó por las aguas. En ese momento, el nuevo habitante de las rocas cambió el Ponto por el monte y tomó por morada una húmeda caverna que antes había abrigado a Eco. Se veían los cuerpos de unos hombres hinchados por una húmeda muerte, pues fueron sepultados por el agua. Un montón de cadáveres flotaba, iban amontonados unos sobre otros, llevados por la oleada corriente, y en la abierta fauce del torrente que descendía de las montañas cayó un león y también una cabra cuando intentaban tomar agua.
y uncidos al mismo acuático yugo, los lagos, al igual que los ríos, afluentes de Zeus, y las aguas del mar se mezclaban unos con otros. Los 4 vientos unieron sus soplos de uno y azotaban el diluvio indiscriminado. Entonces, al percibir que la tierra entera estaba mojada bajo tamaño empuje y que era sacudida por la lluvia de Zeus, al que sacudía la tierra en el punto apresto de dolor las puntas de su horquilla para ver qué tierra iba a tomar con su tridente. Mientras tanto, un ejército de Nereidas flotaba sobre el agua rugiente, y un tritón de espesa barba, viajero de aguas, llevaba sobre su verde talle a Tetis. En el aire, la extraviada Ágave gobernaba el timón sobre el lomo de un pez, y un exiliado delfín, con el cuello rodeado por una brinda de agua, llevaba a Doris a la carrera. Mientras tanto, una ballena en las profundidades vagaba sobre sus colinas y husmeaba la caverna sobre la leona, donde la leona tiende su guardia. Y entonces el húmedo Pan, al ver a Galatea sumergida sobre una vecina roca cubierta por olas, exclamó: ¿Dónde vas, Galatea? ¿Que andas por el monte y que ya no por el mar? ¿Acaso buscas el canto amante de un cíclope? Te lo pido por Pafia y por vuestro Polífemo. No ocultes el peso del deseo. Tú misma has sentido un ardor, y entre las piedras ves nadar a mi eco, que anda por los montes. ¿Acaso camina, como tú, por acuáticas sendas? O quizás también mi eco, como Tetis sin velo, navega sobre un delfín de Afrodita marina. Temo que las aguas del Ponto de funestas armas la hayan turbado. Pobrecita, anda lejos de los montes sin descanso, marcha entre las olas del piélago. ¿Será que Eco, la ninfa de las piedras, que se ha de volver acuática? Vamos, deja ya al lerdo de Polífemo. Si quieres, yo puedo llevarte a mis hombros y salvarte, pues el tonante diluvio no va a ahogarme. Si lo deseara, con mis pies de cabra, llegaría hasta el estrellado cielo. Así habló él, y Galatea le respondió así: Querido Pan, a tu eco lleva por las olas, que no saben arar. Y no me preguntes en vano por qué estoy aquí. El lluvioso Zeus me descubrió otra travesía superior, así que deja ya a un lado al canto del cíclope, por dulce que sea. Ya no buscaré el mar de Cilicia. Me enterra tanto diluvio y no me interesa Polífemo. Y tras hablar de este modo, atravesó la guardia de Pan, surcador de aguas. Como el diluvio crecía más y más con oleadas, cada ciudad, cada nación se convirtió en un torrente. Ningún rincón quedó sin inundar, ningún monte estaba descubierto, ni la cumbre de la Osa, ni la cima del Pelio. Bajo el monte de 3 picos crecía el mar Tirreno. Por el fustigante Ponto, las piedras adriáticas bramaban con lluviosas corrientes, y a causa de tantas aguas, los rayos de Faetonte se tornaban blandos y afeminados. En su séptima zona, Selene enfriaba su brillo ante las elevadas olas sobre el bajo margen de la tierra, y refrescaba la cervix con sus mojados toros. Al agua de lluvia mezclaba con la falange de los astros, hacía más blanca que su espuma a la Vía Láctea. El errante Nilo vertió desde sus 7 bocas sus fecundos fluentes al encuentro de Alfeo, enfermo de amores. Este deseaba correr a través del surco fructífero para complacer a su sedienta novia con acuáticos besos. El otro vagaba angustiosamente tras perder la antigua senda de su casa acostumbrada. Y entonces Alfeo, al ver que Píramo se deslizaba,
agitado por el deseo, gritó de esta manera: ¿qué puedo hacer, Nilo, cuando Aretusa está oculta? ¿A qué te afanas, Píramo? ¿A quién dejaste a Tisbe, tu compañera? Qué dichoso el Eufrastes, que no ha sentido el aguijón del deseo, pues en mí se mezclan los celos y el temor. Quizá ya el cronida de aguas haya compartido el lecho de mi amada Aretusa, y temo que en sus avances haya seducido también a tu Tisbe. Píramo, eres consuelo de Alfeo, pues a nosotros dos, que nos perturbó tanto la lluvia de Zeus como el dardo de la nacida de la espuma, sígueme a mí. Con mi amor buscaré las huellas de la iracusana Aretusa, mientras tú, Píramo, prosigues a las de Tisbe. Pero dirás quizás que la tierra se estremece y el cielo innavegable se nos opone, que el mar se nos enfrenta y que el mismo éter se hincha con espumeante oleaje. Pero no me importa este enloquecido diluvio. ¡Ah, qué maravilla! ¡Ah, toda la ardiente tierra y el llamante Ponto! Y a los ríos purificó la lluvia de Zeus. En cambio el fuego de Pafia, más débil, solo el que no fue apagado, en Alfeo sigue encendido. Sin embargo, si un diluvio tal llega a abrumante, si por el fuego sufro, existe un humilde remedio de mi dolor: saber que también el tierno Adonis vagabundea hostigado a Afrodita. Su relato aún no había concluido, por el medio conquistó su voz. Entonces Deucalión, como un naviero inalcanzable, cursó las elevadas aguas en travesía aérea, y la marcha de su carro, que andaban por sí solo, sin velas ni amarre, marcó las tempestuosas aguas. Así las cosas, el orden universal se hubiese perdido, y Guión hubiese aniquilado la insemine armonía de las esterpes humanas. Pero ante las órdenes divinas de Zeus, el de oscura cabellera tomó su tridente y corta tierra, y cortó el pico medio de la cima Tesalia, y a través del agujero techo en la montaña la extraordinaria inundación se retiró, y a la tierra, tras despojarse por altos caminos de vertiente del diluvio, volvió sobre su senda. Los montes fueron liberados por los torrentes, que eran transportados a profundidades cavernosas. El sol lanzó su sediento resplandor sobre la húmeda faz de la tierra, que se fue secando poco a poco. Por los cálidos rayos, el cielo volvió a ponerse árido como antes, libre de los enormes flujos, y las ciudades fueron construidas de nuevo por los hombres con mayor arte. Fueron establecidas sobre pétreos cimientos y reedificando los palacios. Las calles de las nuevas ciudades fueron implantadas en forma de círculo para los frutos humanos. Y la naturaleza volvió a reír, pues de nuevo el aire era surcado por las aves que vuelan por los alados vientos. Fin de canto número 6.